Katanya, ya, daun jinten bisa langsung menyembuhkan batuk dalam semalam. Ini mitos atau fakta? Faktanya, daun jinten memang sering dipakai sebagai herbal tradisional untuk membantu meredakan tenggorokan dan menghangatkan badan. Kandungan aromatiknya ini bikin tubuh terasa lebih nyaman. Tapi kalau batuknya parah, demamnya tinggi, atau sesak napas, tentu nggak cukup cuma mengandalkan daun ini saja. Herbal membantu, tapi bukan pengganti pemeriksaan medis. Jadi jangan gampang percaya kalau ada yang bilang semua penyakit bisa sembuh cuma dengan satu daun. Kalau kamu pernah coba daun jinten, coba ceritain pengalamanmu di kolom komentar ya.